Nii Adote Otintor II, Sempe Maŋtsɛ and Mankralo of the Ga State, has observed with displeasure the manner and title given to King Tackie Teiko Tsuru II, Ga Maŋtsɛ. According to him, the situation is disrespectful, demeaning, and preposterous. The Minister of Defense for the Ga State, Nii Adote Otintor II, cautioned the media and the general public to desist from addressing King Tackie Teiko Tsuru II as Ga Mashi Maŋtsɛ instead of his royal title, Ga Maŋtsɛ. Nii Adote Otintor II also hammered on the fact that King Tackie Teiko Tsuru II is the custodian and overlord of the entire Ga State, and as such must be accorded that respect. Efeɔ akɛ, eŋɔɔ naa akɛ ŋmɛnɛ ni eba hu ekɛ mediafoi eba. Ni nɔ ni wɔbaawie yɛ tsu nɛɛ mli lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ. Wɔbɛ Ga Mashi Maŋtsɛ. Ni awie fɛɛ, awie akɛ Ga Mashi, wɔbɛ Ga Mashi Maŋtsɛ, wɔyɛ Ga Maŋtsɛ. Yɛ heshibaa mli, Ga Maŋtsɛ hewalɛ ni yɔɔ yɛ Ga kɛjɛ Tema, Nungua, Osu, La, Teshie, aahu kɛhoɔ. Akɛɛ Ga Maŋtsɛ, jeee Ga Mashi Maŋtsɛ. Biɛ Ga Traditional Council. Kɛjɛ wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ kɛjɛ Tema kɛyaa, amɛji Dangme bii. No akɛɛ Ga Dangme. Ga no tsɛ ta shi. Kɛjɛ Tema kɛyagbe Langba, egbijii sɔŋŋ ji wɔ. Nungua egbi ni, egbiji kome ni. Sempe, Gbese, Otublohum kɛ ekomɛi fɛɛ, Ga Maŋtsɛ egbiji ji wɔ. Wɔteŋ mɔ ko sɛi edaaa fe Ga Maŋtsɛ. Mɛi ni nyɛnaa ni akɛɛ awo lɛ amɛ paramountcies, ni amɛ paramountcies lɛ fɛɛ, Ga Maŋtsɛ ji mɔ ni bi eha wɔ. Wɔkɛɛ alowa taflatsɛ Ga Maŋtsɛ, akɛ Ga Mashi Maŋtsɛ, Ga Mashi Maŋtsɛ, ebɛ mli nakai. Nɔ ni yɔɔ fɛɛ woji yɛ he. Ga Dangme kpokpaa nɔ mɔ ko sɛi edaaa fe Ga Maŋtsɛ. Accra, it belongs to somebody. Ga mɔ ko nɔ ni, Ga Maŋtsɛ lɛ ta shi. Wɔ nakai ni wɔmiikpa fai. Ni kɛ a-address, a-address lɛ jogbaŋŋ. Nungua, Osu, La, nyɛkɛ Ga Maŋtsɛ a-rub shoulders. Wɔ mates foi ni ji Sempe, Gbese kɛ Osu, Nungua mɛi kɛ biɛ, wɔ mates foi. Wɔ fɛɛ wɔ papa ji Ga Maŋtsɛ. Mɔ ko mɔ ko nyɛŋ atsake. Wɔmiikpa fai ni kɛ a-address Ga Maŋtsɛ, aloo aba biɛ, a-address lɛ jogbaŋŋ. Akɛ Ga fɛɛ is the only king ni etere wɔ fɛɛ. Nitsumɔ ni abaatsu lɛ, kɛ lɛ fɛɛ gbe amli lɛ, obaatsu ko aya he ni tsɛ fɛɛ ni mɔ ko mɔ ko nyɛŋ e-challenge o. Ga State lɛ fɛɛ Adɔntehene lɛ, lɛ ji Gbese Maŋtsɛ. Ga State lɛ fɛɛ Maŋkralo lɛ, ni Sempe bi ji, ni control fɛɛ. Wɔmiikpa fai. Kɛ ale nɔ ni otee, eshɛ regional minister dɛŋ, kɛ onukpa dɛŋ. Akɛ, dede kɛ fɛɛ ni address wɔ Ga Maŋtsɛ, wɔsumɔɔɔ. Nii Adote Otintor II, Sempe Maŋtsɛ and Mankralo of the Ga State, addressing the public over the title of King Tackie Teiko Tsuru II and President of the Ga Traditional Council here in Accra.